Ami degi manuchchune goda prithibiyan dohol guri manuchchune jibon japon gotton. Te goda prithibiyan manuchchune dabi goron, bhut prede, onnanno poju pagi, jin ebong nana babotte kumbha nago tara dabi guri no paron prithibigan. Jodio tan somudrot otoba dangat obostan goron, agajot uron, ekka nombor bili tara hobar hono odhikar nei. Siyen olode hi de, tarar olode pap bujai. Pap hi? Jar hono odhikar nei. Odhikar, thebar odhikar nei. Sadinota nei. Hebar odhikar, ghumjibar odhikar, tar pore ahar odhikar, porjapto poriman, aro hono odhikar nei. Sette hono somoy bhukto, hono somoy obhukto guri jibon japon guri obostan goron, da da polla polla guri. Jemon hono hono prani jare jongole tan, se jare no manjor, mo jaga hoi no paron, manje hintu hoi paron. Ele mor ekkore jaga age, ekkan ghor pada age. Bole je tumi huarot Changma manuj hinei council age amar, siyen hoi paron. Siyen olode punyo. Tahole punyo sara hono manujor jibon oide sunyo. Hi sunyo? Suk sunyo, tar pore gyan sunyo, tar pore subide sunyo, sotgoti sunyo oi jai. Punyo jokhon no thebo, santi somriddhi bek sunyo oi jai. Ar jar punyo age, tar bekkani puron oi. Te ei punyo lage sittei, punyo manujor jonno ekkena asroy. Ei asroyan jokhon manje goron, punyo goron, asroyan sristi oi. Ei je punyor asroye manuj kamo logot adhipatto goron dega jai. Tar pore dhyan gunor darai rup orupo logo ot tara adhipatto goron. Te judi gyan lab gurile te nirban prapto on. Tahole ei sitte punyo oporihajjo. Te ekkene ja hok, pap ar punyo iyan hi mane bujor bele pap or punyo or. Tahole judi manuccho poncho niti palon gorede oi, obossoi dibaratro punyo oi. To poncho niti no thele dibaratro pap or, iyan oi buja jai. Manje do punyo or ne, pap or ne, no bujon. Hintu bujo puribo siyan, mor punyo or ne pap or. Ekka manob jonmot bana tenga loi, bana bidde loi, din jabon gorile puripuron no oi. Lage hi? Puripuron obatte jinis lage. Jemon dhori manob jonmoan lage. Punyo harone manob jonmo eje. To se manob jonmoan safety guribatte jene je, tahole se punyoan nole sombhabona nei, sombhob noi, surokka gora sombhob noi. Te punyo harone manob somriddhi, nana babotte ayojon, nana babotte safety bebosta, ei je ghor, bari, asroy, prohori, hono ekkan hi hoide shokti, baredi bidiredi shokti loi obostan gorana. Ei shokti hino ole, shokti hino ole, tahole te manusso theke podon oi, mrittur por ar manuj dega no jai. Mottolottun mijing on, tar ekka hoda olode hi, je manujor ostitto, manujor ostitto huban Buddho bondona ojje nam rup. Ei nam ruppan jokhon bislisht oi, bisleson jekke gora jai, ei bislesonor maddhome sotto prani ami no degi. Nam ruper khela, nam ruper songjog ar bijog. Songjukto ole jonmo, nam ruppan parok ole hoide mrittu. Mrittu ole dega no jai, parok oi, jonmo ole dega jai, egottor oye. Te sedokke jonmo mrittu khela ninei ekkan jibon. Te iyot lagede up down, ekkan jibonor up down olode punyo harone. Punyo age te up-ot jebo, down-ot jebo, punyo nei. Ei jette punyo proyojon. Se hodan amader Buddho alokpat guri debota Brahma monussogunore bujei di shokti sonchoy guribatte. Je Brahma lok agon, Brahma pranigun rup, orupi Brahma logot. Tarar ekka dhyan shokti loi Brahma logot obosthan goron. Sorgot punyo shokti loi obosthan goron. Tar pore manusso lok, manusso jonmot je misrito punyo pabe misrito guri obosthan goron. Karor punyo ekkena bej ole subide bej bhog guri pare. Aro kom ole problem bej oi. Te judi dhoro matra an judi ami jek guri de oi, odi matra punyo, tar pore ditiyo matra punyo, tritiyo matra, choturtho matra punyo. Choturtho matra ole bostibasi. Mane bosti tara jaga jobin nai. Poju pagir moto guri oi podo pajarat hi hoide ekkana hona gona pele siyot poloting goi ghor bani, poloting bechchaga, hono rokom indi undi iya pis bodor banga bungot toi tai ar di dai jibon jabon goron. Bele manuchchune ghor bari bani, mor jaga age, jomin age, ei sei guri tara hi hoide obosthan goron. Te choturtho mane je hitte lage, bajileo suge theba, moleo suge jonmo niba. Ponchoniti bej kom oye, ei haleo tomar bej kom obo obosthan, ar porokaleyo down obo. Te sekke somossya age. Ponchoniti jogon elomelo obo. Te ponchoniti ganore hoide dhormo. Dhormo, dhormo bele hi hojje dhormo siyan noi. Hi hojje na jodi mije hoda hoj, ohongkar goroj, barai bahaduri goroj, ebong tok jok goroj, dhormo no sinye guri, te se somosto dhormor baire gurinei nana babotte achoron goros, sekke tor se wrong way bujai. Siyan dhormo noi. Dhormo kintu ekei rup, ekei dhormo, tar dhormor hono jonmo nai, mrittu nai. Jonmo mrittu oi na. Tale hitte jonmo already te universe-o bidire bishal shokti loi birajoman. Sei dhormo pod dhuri judi tui obosthan gorocche oi, chorom sime nirban, aro hi hoide all in all oinei obosthan guribar sujog oi. Te se bishal shokti loi jonmo-o no oi ar, jora bedi mrittu-o no oi ar, nirban. Te se jagat Mahamanob pune, Mahamanob Buddho se jagan selection gojje. Mane hudu tebo, kothai nirapod, se nirapod diginei dei, te dhormo ei pode digele na lugegoi siyot. Ei je Buddho dhormo olode se nirban lungibar ekkan pot. Se pottan bad dile nirban nai. Songsaro bidire nana babotte jonmo ninei obosthan gorana ol ona bujai. Ei je ol ole nirban jebatte noi. Soja gele jei paribe, lungibegoi. Ei je ami dhormo hoda hodo gele, iyen bon noi. Sil hitte luo pore? Kar sorone sil? Buddher sorone sil. Dhormer songher sorone sil. Tale sei sil hi? Sundor ekkan adorsho, ja chorcha gorile nijer porer hono somossya nei, upokar sara. Nijero beneficial obo, oporero soman guri beneficial obo. Ekko siloban manujor karone karor hono hoti obar nei, borong lab, bekkunor lab soman. Por ok, apon ok, emonki manuj ok, omanuj ok, tararo lab, tare hoide dhormo. Tale ecche pada hada, ecche ole boro dinot sagol hada, goru hada, ecche bele Kali barit pada hada, dhormo nam deni sini goron. Na, na, siyan dhormo noi. Buddho dhormo karor Poush mas, karor sorbonas noi. Ei dhormo sobar mane Poush mas. Bekkunor mane anondo, bekkunor nirapod, bekkunor hi hoide santi. Jot sristi oi, je atmiyota achoron golle oi, siyane Buddhism. Ei je Buddhism follow gorile mane suruteo gom, moddhobageyo gom, porisejeo gom. Tin kollane poripunno ei dhormo. Tara hoide hi? Tri kollane poripurno. Tinta kollano lagede, se bara no lage. Mane sara jinis sob kichu mane lab oi. Ei hitte prothome gom welfare je ami hoi, tar pore well-being, welfare prothom, moddhobhage ar porisese do noi. Te se pottanoi Buddho bajinei jeye. Je Buddher mane abiskrito, sristo, founder te Buddho. Te ei somosto tin kollane poripunno dhormoan olode prothome sil. Ditiyot olode hi chitto songsom. Sil olode kai bakko songsom. Tar pore ditiyo step-o sil mane palon. Tar pore somadhi olode chitto songsom. Somadhi chitto, chitto songsom. Te progga olode hi? Phol. Sil somadhir phol olode progga. Te progga ole sera bostu, sera jinis. Progga pele tar onno kichu ar proyojon noi. Te haje ei sil somadhi progga ninei Buddho dhormo. Jemon ek dagi je Buddho dhormoan oddongo guri bujon mui sange. Bele oddongo guri hingiri bujon? Mane bej bujine buji pelang bejan. Hodokkani tara bej bujon, bujon hole nei. Ajole hi hoide je loksan goron, sottoan aran, siyan tara hobor no pan. Sedokke dega jai. Jemon dhori Buddho tinta jinise poripunno. Tinta jinise poripunno hi? Gyanan mokko lage. Prothome ami hoide sommok dristi. Mokko jinissan sommok dristi no ole dhormo follow gora jai na. Sommok dristi, tare hoide mokko shoktiyan first, last. Prothom jodi sommok dristi no thai, ei dhormotte proyas guri no paribe. Ei siyanore poripunno guribatte jene jei sommok dristi poripokko, sommok dristiyanore poripokko guribatte jene jei. Te silor prothom arambo gora pore, sil palon suru gurinei arambo gora pore. Sil palon. Te ditiyo poripokko guribar jene jei songjom follow gora pore. Kai songjoman follow gorana, binoy nineni, chitto songjom follow gorana, dhormo nineni. Tar pore progga, gyan poripokkotai progga puripuron oi. Te ei je tinan jinis jodi puron ole, tale tar no lage ar. Tar hono ham bagi no thai ar. Ei je karone tale ekke progga puron, Sibo puron, Pulgi puron, Brahma puron noi. Mane hi? Je sil somadhi progga puron gorana. Ei puron ole bimukti. Onnanno puron do duniyat baji thai. Te settei grihi manjor Ponchosil palor, bele hingiri obostan goror, Ponchosil palor ne no palor, bele palangor. Tale tui sil puron gorotte se. Tar pore Sil puron, binoy puron ole ei je somadhi puron ham soler tahole. Tahole Buddho sil puron, somadhi puron ham goror. Kene bagi hi? Progga puron bagi. Te progga puron hi? Agedi no sar pacche oi. Sodapatti, Sokkedagami, Onagami, Orohotto margo phol sombonde tor dharona jonmai de oi. Practical oi de oi. Tahole progga puron sodaponno ole se bagor ek bag oi. Tar pore Sokkedagami ole ei jogodot thebar lai hijin matro. Te na ca kiñci upadiyati, upadiyati. Te ar kiñciyo tar mane idu monot no jage, ar idu hono achat pebar moton hiju age bili monot no jage. Te na ca kiñci, kiñcit matro mane utponno no oi. Tahole lobh, hingse, ogganotar pase de no thai ar. Kiñcit matro te siyot dromito oi no pare. Ekkan olode hinei settle oide emon ekkan jaga, jiyot jonmo probesh guri no pare, jiyot jorar ullekh noi, jekhane bedi nai, jekhane mrittu hatchani di no pare. Se jagan, se jaganot tar settle oi. Jar pore tar hono ham, hono atongo, bhoy utponno obar hono haron no thai. Se jagan sobcheye nirapod jaga. Ei jette sekke olode tribido puron, puron oye, ar hono somossa nai. Ei je position-ani Buddho desona gojjede, Tripidok, Tripidok ami je hoi. Se hodani bekke guri arai janei de se hodan. Tahole ikkine generally judi ekkan manjor jibono hoda ami bhabi de oi, hene suge thei pare? Tahole suge thei pare de jinissan, tar sil somadhi progga hoto matrai tor dogol, totoi suge thebe. Te hoto matra tor etto hom, siler matra hom, totoi dugi obe. Mone hoi, mije hoda bak bak hoi. Tahole hitte hoi siyan? Pele porodrobbo sur gore. Jemon sei porodrobbo sur gore je ripu, lobo, sini roi jiyegoi. Tahole siyan hi tor sommok dristi nai? Sommok dristi nai hine tui siyan gom mone goror. Te siyane to hormo sristi or. Te siyottun tui poroborti jonmo un sristi oinei se pholani bhog guribi. Je sur gojjoj, haror sompotti dare bare heyoj, jonmo posu oinei se sot gora puribo, naki bhut, osur, narogi oinei sot gora puribo. Ei je ekkan sari obayor moddhe tor location an obode. Sei tor jemon oporadi manuchunor, oporadi manuchunor jail an oye tar, tarar location, tarar iya. Thebar jagagan, thebar hi hoide, tarar bajesthan hoide ai, bajesthan. Tara area gan olode jela bidire. Jelan tarar area gan. Ei sedokke guri tara thagine an, thigine an sot oi. To jara okujol hamani guribak, tarar siyeni olode sari ubai location tarar. Onno jagat tarar hono iya nei, bichoron nei ar. Te sedokke guri obostan guri pabo pholani bhog goron jar phole. Te ikke mui hotte iya henjan guri suge thei pare se hodagan. Tahole mane suge thade jinissan prothom, prothome tomar je bhalo, moddhe diyo bhalo, poriseseyo bhalo. Sommok dristi ane tore baddho guribo ajjo islam ragot somibar lai. Mor tor jogon gyan age, oh, mui ene gotte guri nw parim. Mui se bhog guri pem, jonmo jonmantore dugot purim, na, na, na obo. Ei sommok dristi ekkan lokkon. Te sommok dristi mor punyo gora puribo. Ei olode sommok dristi. Te sekke pappan dorebo, punyo guribele agrohi obo, punyo guribatte tar chetona jaibo. Tar pore sommok rong songkolpo, te sekke tar krito kuhajjottan porihar guribo. Hingiri porihar guribo? Sommok songkolpo, mon no hei mar, tano hotte no guri mar, ja gojjong por pa oile no mar, no guri mar. Mije dano ho mar. Haro dorbo dare bare judiyo ba agede hei tang, no solibo ar, tiyag, tiyag. Sommok songkolpo, bhog bilaj no guri mar. Jara sonnesi on, anchorite jara, hi hoide, bhikkhu sramon obak sonnesi, Buddhist monk othoba nun jitte on, songsar bhog thegi. Ei, te sekke hi? Sommok songkolpor, iya, sommok dristir ditiyo dhap olode sommok songkolpo. Ei mui no gurim, bhog bilaj gurinei mo lappan hi? Borong baji them, atka purim. Tare hoide sommok songkolpo. Sen mane hi, hoi prokar? Tin prokar. Nekkhamma sankappa, bhog bilas tyag. Tar pore abyapada sankappa, mane mui rag no gurim, aro dondo no bajem, krodho no gurim, rag no gurim. Avihingsa sankappa, harore mui hosto no dim, prane no marim, torturing no gurim. Te abyapada, avihingsa sankappa. Hingse loi hono ham no guribo te. Oi sommok dittittun sommok bakko, iya, sommok dittittun sommok songkolpo, ei siyan sommok songkolpo, sommok ditti thele seni utpunno obo. Rag domon guribo, siyan te buji paribo. Tar pore bhog bilaj no guribo, rag domon guribo, hingsa no guribo. Manje do hiyongot jadok, jidu jadak sat hingsa goron. Jara hingse, hingsuk manuj ai, hiyonge hiyonge dola doli hingse hingse thai. Sini do tarar sommok dristi nai. Tahole hi bhikkhu sramon dondo goronde oi, sommok dristi nai. Te donda dondi gore, siyan do rag krodh jage. Hodai songkolpo, sommok songkolpo nai. Krodhotte guri pajjoj? He, pajjong. Sommok songkolpo. Ho. Sommok dittir pore tor sommok songkolpo. Iyen amar bhul or, mui rag gorongotte siyan. Na, na, na. Ekbar hi hoide, olle sodot pach sojon, pach sojon hi hoide iya ukil. Modu proshno gojjon do di ai. Ishwor sombonde hoda bohut oye. Ghonta hanik jiyegoi. Ejeredi tarare Ishwor sombonde mo hodani buj pebatte last-e somadan olo. Ende accha bhante iyen bon noi, tara tarpore Ishwor age siyan tara hobar jande ai. Tara honde ene are suge thei pare, tara amare ho poribarot. Number one mui hulonge, rag gonna guri thei paribe? O ai siyan do no obo. Muk bole hodo bar, hodo daily hoi bola rag gora pore. Ami hotte potte sikke pujor ora tumi jale. Indi aro suge thei pare. Rag udile tui suge thaj. Na hosto paj. Te hosto bole adi se hosto ani je hitte goroj. Tumi hosto an tara hona der. Tor ekkane dette. Rag hoda hor, se hosto noi. Phang guri 100 duor. Tore sire umuk sumuk hor, hosto noi sini. Mugot dojjoj. Tagol hurol loi por. Motto rag nei, mui tagol hurol loiyo no porer. Tore gobayo no porer. Olo. E? Ale? E? E rag olode siyan olode tor hi? Se jinissan sommok dristi nai. Te tor sommok songkolpo no or. Prodotto guri no paror. Bhog bilai mot khaj, he mot khaj te gonna no paror. E? Tale tar mitte ditte age, mottan sot pai. Sommok ditte oi sokke, "Tor iyen hi? Dor gore ba iyen. Iyen do norogot nejebo more." Siyen te dekki. Jemon Arunachalot do bole bongodonde, bongodon dai buro manuj to onusthanot. Tini mile bole jog don de ai. Tara honde, hoide ago amar jibonan ijo idu hoide ekkana ago jini jini gojje hor, hondon de ai. Ugure ugure udi hor ami. Hoide hene hene jari parilong, hene hene bhante lak pene bodoli parilong amare ami. Hoide ba sini hoide idu dile hoide ugure udi hor ami. Sekke do mitte ditte elo no degon. Ikke do hagon de ai. Ma, amar hoito hi olun? Hi? Ei je mule motkar, hotta gorar mule huro hujer. Mui hotta a huro no hujej, hitte hujor, suor no hujej. Noi, mor mokko pala puribo. Kuasa pala puribo, motto lage. Hilo bhat hedung. Huro habi no bijile. Suor no bijile mui hene mokko palem. Accha, thik age. Siyen mule hi? Mittha dristi. Mittha songkolpo nei. Siyen do bihingsa. Bihingsa mane manjore pranire hotta guribar chetona. Ei, ei, abihingsa sankappa. Hono jore hotta no gurim, tara hode huro bebsa gor. Se, mane huro godol lo. Na, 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 eta dorebo. Ai se mui hi gottum? Hono habiyo hei no parim, bijiyo hei no parim. Ar ekko dija hoide, o ekka huji. Ba, ono umuge hub gom. More ekko huro di. Niyok, niyok gore neja. Di. Ba, umuge nanu aju agor dinot bele bera gele bo. Huro ekko dile se gurobo ba huji oi. Nanu ekko huro di. Te ikke jara dhormo palan, tara di sode. Na, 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 no obo. Ai se mui hi gottum? Dristi sot hi age? Sommok dristi te dorebo. Mittha dristi. Te hoide hub gom oye. Go huro pilung, habi hei parim. Iye pale pale bej gurim, bijim. Boda, boda parile 10, 15, 20 go huro ole idukko di habe. Sa ei wrong view, mittha dristi. Ei jette mittha dristi, mittha songkolpo. Mittha dristi no bujong mui. Are ajjo sotto gyan nai. Te mittha songkolpo hi? Mot hele hona hotte pap oide. Hi? Mane iya dar guri gi ha. To lab bole hene hemar. Mittha, mittha songkolpo. Hi? Uge anya hotte tar pele sirem. Hi? Oldra hi holede utte pagana. Gober. Ajere guri guri bor baj. Ba, rag utte. Ranga hala mui. O gora rag no utte mane jokko dole boi age. Tare photo tuli seyo, ar rag utte sere photo tuli seyo. Eke manuj mile morot. Rag no utte ekko photo loba, jokhon hojje bajebo ekko photo loba. Ubo dol lage. Hi? Jokhon bajiye bujo, sun mojje dara bacche hoda, mane, iya, buk juho jui gore, mugot dora dori gore, photo tuli seyo. Tokon hi, mane soba lagibo, e? Siyone bujo jar tore do hi banele? Na debode banele, na danob banele? Na mollo juddha banele? Nije monane nijere hi banai? Ei olode siyan hi? Sommok dristi, mittha dristi mane proman ai. Ei bhikkhu sramon hi dayok dayika bolo. Tor position-an tara bujebode ibe mittha dristi egono age. Jiyan noi siyan mane posondo gore. Jon sommok dristi thebo, te lajebo. Ai ekka rag gor na o, no parim, ai hiye. Ejen mor hi lab obo? E? Ami jekke sromon elong, ar jekke sromon elong, ekkabot ekdagi hodon de, idu iya, mogo sromon ai. Tumi hoide dijone hoide ekka hojje no bajo, ekka hojje bajo na sei, honde de amare hojje bele no guri di. Ei sedokke ai, mane hojje bajana siyan olode hi? Hojje bajanagan tor siyan moddhe di tui noi de hojje bajanagan. De baja ole no baje tui. Mane dhuri na ek pujo bola hurobo. Ekko gom manje dhorle te hona dhuribo. Hintu gurobore dija hoi ja. Bagot dhuribo de. Gom manjore hoi ja, de dhor. Na, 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 din gore bana dhuribo. Thik se babotte. Rag krodho sanye. Ottun de gyan thale rage hono somadan noi. Ha, ja gelli bajjot, ilo, ilo, ure gello. hotte. Ani hoibar jong gom oye. Bogodi bo no jar. Ada gubi gabai. Mane mui jinilung hotte ete. Buddho hotte ete tokke. Te tokke de hobor nei. Jon roj ekko babon Buddho pindo soronot jai dokke benne. Jade jade. Tare hub gubi loba oinne ai. Eriye hulo re, omuk re, somuk re, to alsi re, oro paji bana bere bere haj, suam no goroj, haja gubi lo. Ya gubi gabai, te babinne, "Accha, sromon, hotte mui je tore gubilung, edokkani hoda holung, rap hoda holung. Te hi hoide, hottoman duk pele, hi? Tor hottoman mon harap olo, hottoman harap mone golle, siyen ekkana hoi ja, tui hottoman rag utte hoi ja, siyan ai hotte ai. Tore gobbong hi feeling gurile ai?" Te hoide, babon te hotte, "Hi ai, tui bele hotte more goppoj. Mui do more goppoj siyan no hongor. Tui je more goppoj, tore je mui rag gocchong ba rag gurim, siyan do oi no pare bele hiya." Ekjone jodi hoide mol pindo ba ek moja gu adot loi, ek dola gu jodi adot loinei loi, harore jaje, te mage magi gorer. Ute no lole agadot thebo. Hoide te no lole hoide jebe der ta agadot thebo de. E tuiyo mane jacche mui do no lom. To hoda mui ekkan no lom. Ar mui ene duk pedung. Hoda duk pele hotte ai. Tui more ja diber siye mui no lom. Te mol pindo ba agadot roiyo sa. Hona duk pelo sa. Eng godan gobode gobode. Te ei duk pelo, te juro hara bor no pore. Buddho. Ta hoda hoda hara do no purai. Te batas jolpona. Te sidikke jon, te sidikke jon Buddho. Buddho babile do hoda aro, judo mui thui lung na. Ata do hissu no oi. Idukko guli majjong, ukko no lage. Te jadi olode bul oye, te bulon bucche. Te Buddho olode tare matro se hodagan. Hoide mui tore bejar obare hi age, mui dugot dukke aro hi age? Mui to hodani ekkano no long. Sini tor se batase jolpona kolpona hoda. Mui sini tui more hala hole hi obo, pagol hole hi obo? Sini mui ekkano mo pase nei. Ei sini sommok dristi. Ta hoda no sunine more gom hobo, bojong hobo. Siyan mor hissu noi. Hi? Ei sette hi hoide? Hoide hiya, Himalaya porbot jota bayo sabe noi, hi lolito. Ninde prosansai ponditara no heno kompito. Ninde prosansa kompito noi. Pondit ya bektigon. Se manje gom pakke sen dogi huji obo. Bojong obo sen dogi bejar obo. Na, na, sen oi no pare. Sen jolpona kolpona jar jar bepar sen. Ei, te sommok dristittun sommok songkolpo te rag no guribo. Bhog bilas no guribo, se mod bhang ei se umuk sumuk enjoy nai. Tyag. Ar harore hingsa no guribo te. Bana bhog bilas. Sromon guri dun ekdin no pare. Aro halloi bole, madok drobbo aro beer halloi. Ei sini otte mittha dristi, mittha songkolpo. Pele baje hojje huno huni guribo. Ah, mittha songkolpo. Ei sommok dristi ar no thele, mittha dristi thele sini obo. Mittha dristi, mittha songkolpo, mittha bakko, mittha kormo, mittha ajib, mittha biyam, mittha sriti, mittha somadhi. Ses norogot. Ei sommok dristi ole, te sommok songkolpoan thebo, sommok hodan thebo, te sommok kormoan thebo. Hi? Mod biji hana hissu nei ubai. Na, te no guribo. Sommok mane ide te jibika guribo. Tar pore sommok biyam guribo. Sommok biyam hi? Mane pap kene hoi jai. Ja gojjong, pabede no jemar. Tyag gurilung. Durinei ekko manuj jodi mod khai, ek pen no obar, moleo no hemar. Mone ole morong. Songkolpo. Tar pore hi? Ha no jai para hujiar them. Ha jai para poribessan bad di. Hodo no mijebo de ai. Te mot hiyele no mijebo ar. Mijebo obode bare bare tal milinei samajik rokka guribo, te hine no hebo. Jemon hi hoide, ekko dejo dukko sil palai. Dayok ekjono hodai. Hono hono somoy mot heye manje do office adale hamot jog de poregoi. Sekke do poribessan iye oi jai. Tahole henne olode iribo dure mot heye manuj do bab bongi hono sthirota nei. Tare dibak mot dibak. Te no hem gole te bejar hebak. No hem gole. Te mot gole chol obo. E thobo. Mot hiyan hoda batta hoda jine bongi goron. Siye dud dibo, dibo pele. Te gole chol gojei dibo. Mane heye ai. Ure tara no gore pele dide siyan. Se mane no heye ot, no heye buddhi ai. Heye bor ta, "Oh, ai dok, sari no paror hang." Ene mone hoi obode, mui uduri hang. Nole no helo, udai gojjon de yo. Abiyon de. E sidikke de ai. Te se technique an guri arai, mon no hene baji eje. Uda mone hottone heye. Ei ai. Te oi mane pit dile ye ole, bo guri mui jari pele dim. O thom, to dabor age bele sot dale dilung. Tara habor no padon. E gom matto, gom matto, matte te ude hintu borabor hiyal undi pele dibo. Te indi pele di dai, abe dilu. Ode singiri jari jonge hor. Mot hiyano loge bel dile. No dileo noi. Hintu mo hana ade bel no dongor mui. Te sidikke ai. Te no hiyebo sommok songkolpor moddhe iya duri, sommok biyamor moddhe. Ja mui hi hoide heyong no hemar. Ek, ha no jai bhat thak ar them. Dui nombor. Tar pore ja punyo gorongor bichas. Iyan mor hi hoide shokti asroy. Aro hene bej guri punyo gurim, sotsomoy sok. Henne guri bej punyo pem mui. Hi hi aro punyo bagi age, uddog uddom thebo. Ei seran jinis ole pap te hoide. Ja gojje pappan tiyag, ar noi paro sojak, gojje punyoan songrokkon, aro barine barei nitto guribar chesta. Ta hudu pabo ar? Ei te mane, ei sommok songkolpo hoide ai. Utponno pap soda porihar gori, onutponno pap jeno bromeo na gori. Utponno punyo ja gori surokkito, onarjito punyo ja goribo sonchito, aro sonchoy gori punyo. Ei sari karone bijjo guri utpadon, sot monobolottun te sini guri pare. Utsaho uddome pure jogi jonomon. Ar utsaho siyan. Te pap hoi jabo. Ei sommoditthittun sommok songkolpo. Te sommok songkolpottun sommok sriti utponno oi. Kaya, bedana, chitto, dhormo. Te sittur utponno sommok somadhi. Bitorko, bichar, priti suk, ekagrota. Eke eke lab hole somadhi purnota. Te siyot moddhe sommok dristiyanore fulfillment gora oi. Mane prothom sommok dristiyan siyot poripuron oide ai. Jekke fulfillment obo, enlightenment obo, Sotapatti, Sokadagami, Onagami, Arahatta siyot poripuron oi, sommok somadhittei tar mane bek lab olode ai. Tar strongest je shokti wisdom an pelo, ta punojonmo nei ar. Saide mui hi jonmo, o, jonmo dhormo nei ar. Hono hetu karon bijibo, mane iya gas no udibo ar. Puri jiye bijibo. Mokke bijibo puri gele hoi ole udibo ni? No udibo ar. Sob muno matta aro ses, iye ujiyegoi. Te hoide nirban siyanore. To ja hok, ei ole sot hoda. Te mui hotte Ponchosil ekko dayok olla hitte lagede? Sei Ponchosil hodagan. Hoggo manuj ekkere hi hoide Alpha to Omega porjonto, orthat mane A to Z ekkan jibonot nirdosh guri suge thana suge jana. Jonmo oleyo suge aro jonmo olobode. Ponchosillan thele. Ponchosil nai, bibrantikor jibon obo. Te je manuchor pranohotta nai, te se manucho te okal mrittu tar nai. Je manuchor thok baj guri no hebo, tar hi hoide sibar jonmo jonmantore tar sompotti malik obo, dhoner malik oi thebo. Dhoner hoyekta harone malik oi pare. Daner harone dhoner malik obe tui. Tar pore haro drobbo nosto guri no dile tui mane bhog guri paribe de sompottiyani. Mane hitte bhog guri no paron, pagan aro bhog guri hitte no paron. Te hono suri samari thok bajir phol. Te bhog guri no pai. Hiyo tara arele. Ei obosta, ino onek hoda. Tar pore por pa oile, je gorot por pa oile tara santi nai. Mod pagol thale santi nai, por pagol thale santi nai. Hotta thaleo santi nai. Bujoj? Bele hiya, se santi horon oi. Santi horon oi, mentally nai ar santi. Verbally nai, externally-o nai, internally-o nai. Santi nai. Nijo santi horon oi jaigoi. Ekka somossa dega de. Ei sinitte amade Buddho hoyede, puripurno santi, puripurno santi bojai ragede gele ekka bekti jibonot mane agam bada judi sini tui nijore gome ragei ecche sacche oi. Ponchosil, anavajjata ca phasu viharo sati, mane anavajja nirdosh ekkan jibon Ponchosilor maddhome guni paribe tui, je guni paribe. Mui do hono hotta no gorong, haro drobbo mui enjoy no gorong, por pale no, mijo hoda hoine harore hosto no dung, mitter sikar no gorong, ar mui neja hene pagalami no gorong. Ta mor hi somossa? Ei sette dhormer soronagoto norege no jai, norolok pori pori debolok pai. Dhormer soron mor age, mui palon gorongor. Siyot arekkan olode hi, ekko ekbar ekko Rangamatte do ubosige hotte, hon sillo dangor? Me hotte, motte akare dangor sigon, thik age, ekkan jinis ijeb gora oi. Hintu sil hintu akare dangor sigon bolar hono iye rage na, jukti rage na. Bek soman. Prani utte tui ekko sil bongo guri sa. Tore dol nei debo. Se dangor hobe na to sigon hobe. To adot ekko hailla ole begotte sigon duri. Sibe haba habi pele sa. Attan dol lebo ni. Hujja ole habi sa, dol lebo ni. Deganya ulo moddye bo, ring finger bo habi sa. To attan dol lebo ni. Ar sigon no da bekkun gom tele dol lebo no debo, bole dol lebo. Ei silo sedokke ongor. Je hono sil. Bekkani thik age, hintu tui porba olle. Dol debo. Santi nai poribarot. Hi mile morot hono santi thedo noi. Puji bolo. Ayu unnoti, income no thebo. Beste jabo goi. Osanti. Te bekkani thik age, prani hutte goroj. Prani hutte guri mok walo. Enda tara ekka dol lebo ni. Gom manje hobakke sibe hudu gom manuj mo bap prani habe. Tale bana bekkani gom unyon no gore, bana sur gore de. Ibe hono gom hebo ni. Gorot dile sowal sowal o mabide sur gore de iye. Sob tare dorebak. Te hi nejai, hi rini sar. Bekkani thik age, porba olle ole, ar bicches guribe. Te mane bicchesjoggo noi. Te ar bekkani thik age, mije hoda hoi ebo jai. Uju hoda hotte bujai, ekka uju hoda hotte se. Oh, hudu bicche ta hoda. Ekku bicche hoda bak da bicche. Bicche tare bicche nei. Hobak. E? Ekbar, mane sottobadi hodani. Arek dagi jebe dirido somorthon dibek. Tattu hona puribo, ta hodagan. Barmar ekbar ekko, iya, hono tenga areyede, ekko soromon sibe nei, na sibe loye hodon. Bujoj? Te agon na sibe no jelo. Te siyot present no elo. Ejeredi ekjone hoide, "Na, na, na, te no obo. Bebak guarantee dim. Mui ta hobor pang. Honodin te sur no guribo. Te honodin ekka oi no pare siyan. Ojot te nei, to manje hoi dedon. Ta hobor pang de. Te senne ham no gore de." Ei, tahole nijottun huo no pore. Ekjone hoi dibo ta bebaran. Ei sedokke de ai. Tar pore jemon dhori mije hoda, mije hoda no hole, ade manjor ekka biswas jonmai. Tar pore mod bhang no hele, thik age, te mod bhang no hai. Jemon idu neta feta je khomodat jan, hare biswas guribe? Mod hiyake biswas no guribe. Bujhoj? Mod hiya tara hono goti moti thik nei. E? Hi hode, hi hodon, hi plan gotton? Jibe mod hebo te nije pottan ariye. Ate hudum manjore sorebo sibe. E? Mui hotte mui jodi government-ot dong, sagori dile jibe mod khai no dim sagori. Mui hulung de ai. Ar jibe neta obo mod khele no obo. Iye do mod hiya don de, don de, vote don de bujot. Mod hiya gore de. Jokhon tenga dibo vote-ot, ikko tenga dim bole uddi on daba siyot. E? Aro te mod khai, te niti adorsho, ta hudu te niti adorsho. E? Te sibe dile ekka gom sason guribo, emon hissu noi. Ei jette ai. Te tahole jara hotta goron, tara suge ayu lam no goron. Dirgho ayu ba suge hono life tara hi hoide peace-ot thei no paron, life peace-ot thei no paron sigun. Jibonor santi ghor oi. Mrittu somoy hodo dukko bhog goron ebong okale moron. Jara suri samar poro sompot, tara sompotte bhog guri no paron. Tara nosto guri don ai poro sompot, odhormo guri handoi. Ei olo soja hoda. Jara por palle on, tara paribarik sugi oi no paron. Sonman, ijjot, man, tara do no thai. Bujhoj? Sei por palle ole sugi oi no paron ghorot. Unnoti no oi. Tara suge nidra, suge sopno, suge ekka mane sonmane jibon hadei no paron. Osonmanito on sigun. Posat osonmanito, ittu udumot osonmanito, somajot osonmanito. Dega jai senne, bohut dega jai, bujhoj? Siyan aro bana hoda noi ini, ekkere soja hoda. Ar jara mije hoda hon, biswas udi jai. Obiswasjoggo on manje do. Heyo modole mok pok, to biswas no guribak, mije hoda hoye pore. Tar pore je manuccho nesa hebo, siyan antorikota udi jai. Nesa hei nijo puo bicche no gore, mokko bicche no gore, bap bheiye bicche no goron, magune bicche no goron. Bujhoj? Ma babore duk oi. Mot hiye ekko thele je bohut jonor duk oi. Ma babor duk obo. Tara tara bohut hodi do amone do hon di ai. Hoide hi guri hono aro hor mor ekka monot duk, hobar hi monot duk. Ele hi hoboi mot khai. Jatte hai tamar duk. Te je mottano maddhome sidu te duk par noi, tamare duk der. Ta babore duk der. Ta bheiore duk der. Ta mogore duk der. Ta hudu age tar punyo? Iduk manje duk denagan. Mod je har hoijonor duk oi. Ei de mod pankari gyan theke bonchito oi. Gyanottun durot thai, gyan no pai te. Gyani oi no pare. Sibe ogyani subject. Nesaban. Siyan hoide promottota. Ei promottota. Ei sanjori tumi sebade je poribarot hi duk or, hi somossa, tahole siyot sebade Panchashilor hubo nei. Nichchoi guru ekko aji jeyegoi. Ar guru undi gulek gulek lager. Bole hubo nei, dolabo nei, na sidirebo, na rangabo, na paribo, na gai gurubo, bole na damarabo acche, hubo nei. Ei gorubo puro nei de ai. Te toro mane hitte jamele or to gorot, hi pobor, mokkor, na nekkor, hi hon sillo nei. Setto je oyede. Bidire sade sade oye. Mule mot khaini mokko marer, ei siyan hodan bar no olo. Umuge surot dora pojje, bejal suru oye. Umuge mije da hoine hoi, jaulokke macche. Siyan bade hi agede? Ei, mane, ei pachan jinis Buddho no golle, Sibe sadhu. Bujoj? Kayor songsom sadhu, bakkor songsom, monor songsom sadhu, sorbotro songsom. Sorbotro songsom jini lojji surokkito, sorbotro songsom jini lojji surokkito, sokoler hon tini nitto proshongsito. Ei songsom lagede, sil palana. Ek, sommok dristi hoide, Arjo Ostangik margo pale paribe. Sommok dristi nai, Buddho niribano pottan todo nai. Tripidogo nai. Tripidokko Arjo Ostangik margo. Sil somadhi progga ninei tinno pidok. Aje sette, ei je mane sommok dristiyan thele, todo hogon oi. Mane hotta, suri, bebisari, mitthe hoda, mod ganja beng seno batte patto noi. Nirbano pot soja. Ei soja pottan arele no obo ar. Ei olode hoda. Itte mane bibinno hoda mui bej no hong. Soja ekko guri sutro. Ekko guri sutror maddhome tanile, burji sora, burji padile, ekko gun tanile bekkun ejon. Tumi se bade tomar sommok dittiyan age, bek ejebogoi. Bhalo hiju. Ar mitte dittiyan oye, bekkani fail. Sette mitte dristi, mitte songkolpo, mitte bakko, mitte kormo, mitte ajib, mitte bem, mitte sriti, mitte somadhi tale norok sari upai ar goti. Ei sette sommok ditti lagede amar Buddho dhormot. Sommok ditti thele se manuccho prothom ar last sommok ditti surutei angsik sommok ditti thebo, te last-e puripuron obo. Te nirban, porom purbo. Ei jiyan te rag no guribe, bohut suge thei paribe. Joi. Rag golle huju duk pebade tumi. Je hono jon, mile morot. Ar rago budi bekkun lungei dibe, sorolota pojon guribe. ঠান্ডা মাথায় সমাধান করো, কে জটিলতা, কথা বাড়াবেন না। Bujoj, thanda mathai. Tahole calmly perform everything, ba calmly santo guri mane somadhan goro, hamani goro. Tahole bek somadhan oi jebo. Siyan oyede ama Buddho dhormo sikkha. Ei siyan. Ja hok, mane iya, tha oye oba, gorib no oba. Bujoj? Ebak tha oye puribo. Gorib. Hodokkani sompotti tha oye, mon gorib. Bujoj? Sompotti nai, mon tha oye age, hodokko nai. Hodokkani mono tha oye, sompotti o tha oye. Hodokkani mono gorib, bujoj? Sompotti diyo gorib. Amro pom putgol. Hodo hono bela am ranga sichigon haja than. Hono hono am bele el bidire do pagon. Hono hono am bele jemni ranga sichigo oye, temni ole pagon. Hono hono am bidire jemon dhuri na ene haja dok haja than. Ei manujo sidikke bele je. Bujoj? Udukko baredi gom lagette noi. Pakkede dokke amo ai. Bidire hin subide noi. Ranga amo pakkede dokke lagetto. Oh, bidire doro. Ei, nokol ai sigun. Nokol manuj, nokol rup, nokol halsal, nokol choritro, nokol mon, nokol dharmik no oba. Bujoj? Tara somossya obo. Ei, bek obode ajol. Ajol rup, ajol chetona, ajol sroddha, ajol dharmik, bujoj? Khati manuj, ajol manuj ai oba. Tahole ajol hi hoide dristibhongi loi theba. Ajol achoron guribe. Te bek thik obo. Ei je songkipto hoda. Ja hok, ei hodani mone ragele hiju bujile, oi gobo moddhe bole gai jate, gobo moddhe gai jate utto podo ei, gote ase buddhi jar jante pare sei. Dhormo hoda bekkune mui iya somonotto no gorong. Ini bujile aro ubani bujiba. Joi, iyan no bujile uni no bujiba. Tinno hone no obo ar. Ei songe ekkan hoda holung, sini mone rageba, Nijore thik goro, radio gan hitte no sole. Ton idu bej kom age. Tar sinye obo. Mobile an hitte no sole. Computer an hitte bondo oye. Battery o bodol oye ole. Na battery pureye. Bujoj? Te okay oi jebo goi. Te tomar naki battery pureye, hi duk por, hi hosto por. Nichchoi ekkan jinis bej kom oye. Siyan jog do. Ar hitten mane no sole se, siyan pelei do. Nuo jog di pelo. Part bodoli do. Phone harap oye. Tahole thik obo. Ei te songjuktore bujile ekkane okay oi jai. Te hono hono gorot dhorina disturb nana karone negative hoi de siyanore bujoj. Negative force mane hi hoide, positive force diyan age. Tar mane itibajok shokti, netibajok shokti bujai. Te hodokkene bastu dos age. Bastu dos gorano karone hiju somossa oi. Aro hono montro tontro dojeyo oi pare. Nana babotte hiju drobbo didon de ai. Mane hon sutropate jebo no jebo, hijab age. Hodokkani rog agede operation gora pore. Hodokkani olode operation gora no pore. Bana homidi dekkele gom oi. Hodokkani hintu operation lage. Thik mane aroggo shoktiyo nana babotte age. Protikar shoktiyo nana babotte age. To ja hok, goron moddhe sim sam poriskar porichonno, alo batas khele ba gor lage, positive probab ande. Tar pore poja beriye baj baj dole dale toba, hajor major, padar lengera o nora eba. Ana banga, glass banga, hukur kakrak, ohejo jinis ai, pada joda, fuse bulb, fuse gori, osol gori ai, osol mobile, osol jontropati, no thoba gorot horokora gori. Magoro jal, sansi dile ba, pera ba, etes, tar pore hi, bengur ba, mu ba, goro bidire nora eba. Sini degi negative shokti ane. Tar pore magoro jal theleo negative shokti obo. Tar pore hu hoda hubatta hole, hobal puroni no giya morot, sedokke ojoba no hoba. O mane gurobo bagot bagot ojoba hor, tamma hor, gel de di goro manuchun. Ba, sedokke de, ei sanye, tahole negative force on mai. Negative force oi. Soro icche no obo. Soro hono iya nei, iya bastob, iya bastu dos noi sigun doi. Oi iye hotte pera. Pera kit oi iya gajo ugure dulo dulo thanne. Siyan na narigul gaj ekko age duri. Siyot bag jen to gorane ete jage. Siyan no bare de ai. Oi aro bola ba, mane mu ba, bingur ba sigun sini theleo negative oi. Bijotta magoro jal negative, poriskar agey bor sitte. Poriskar porichonno bathroom aro sob side idu oya raga porede, diyan jinis agey pore, kitchen ekkan, bathroom ekkan. Hub dole gora pore, unnoto guri gora pore. Te lokki thebo. Sini jogon banga banga, mane iya kitchen banga banga, pur somadon, bilej somadon, tale olokki ebo. And hi hoide clean room jekke bathroom, ei sibo jodi tor ogejo oi, sogop tore bagori banaj, baredi goro ton dega jar indi, dene bange, ette bathroom hocche do unnoto gora pore. Te siyot te negative te no pare sene. Ei goro bastu doj hoide, bej kom ole bastu doj. Bana hiding gore, muso gore. Te sini khel ragebatte jene jei, tor goror hodokkani niyom kanun mene sola pore. Poriskar porichonnota, bel bel, baj baj, banga sora, hiju hona gona no rageba. Tourist bodol bagana, o hona bot age, ana banga age, toyo no lagero, peleyo no dor, huru karak. Bas sini onek khoti guribo. Ei hitte pada lengera habor subor, unduri hamai je hiju. Jen bisri dege ai motamuti. Ogejo noyo lager, peleyo no dor aro. Dola, mane drisso dol nei, dol nei dega jar. bele tele on se hissu noi. Tada poju jot heban sot than. Besi ongso olode onnanno ani ai. Dorichi, uggo poju pagir ekkan lokkon age, je ele bele ekkere omongol oi siyan noi. Hodokkani lokkonor upor nirbhor gore de ai. Tarattun bhasha age do. Hobaguneyo, tarayo hoda hon. Honjon ba duri poju pagi, gui, dur. Tarayo manje hon do dur bele hub pi. Te ene pi de oi. Mane mami do hoide pi. Se hodani olode asole jinisso te do mane prani ekko. Pi bili noi. Ui te mane nimitto dara hoi dagide ai. Tor idikke obo. Susongbad, dusongbad tara anon. Te manuccho hiyal lagede, ekko sap icche ba gui icche to gorot. Te se dangor doran ei seyon. Ekkan sappo je hamakkai harap gore siyan yo noi. Lokkonor upor nirbhor gore. Ekbar ekko nani asor Songita bili nang, te sagoriyo gore, sastot sagori gore. Ta gorot jekke sappo eje bele, te tenga pai. Mui jero sap doran, te sappo ele lokki tar. Goda goran beraye, berai ele, aro noyo doran. Ei mane hui, hiye holo dudegi indi berai. Ta baboneyo oi ta ma baba dage sappore. Ujon bor ekka iye agede ai. Te pucche pare, iye guri pare. Manje bej dorele, hudibele hoi. Hoide ba sambar hitte ejoj, manje doran de si. Te aro sigon guri eje. Te dud toi dibo, dudtan. Toi dega barit toi dega ekko iyot, iyot hodorat. Te ele hai, sappo hai de ai. Mo ta bile suguri hure no handoi. No handoi hor, suo no han gor. Hulo, mane sappore degoi do. Te o sappore suk pai. Te hai. Tar pore ikke sappo no ele hoide mor tenga poije humi jan gor. Sappo jon eje hor, te mui hoide tenga poije pang. Ei ai. Te manje sabele olo mongol je hon. Te aro ekko manjo gorot ekko sorasori madam ekko gui. Goro bidire sorasori somei samai. Te bosta ot sommegoi. Mo ekka piuye, piuye. Tara monotton de ai. Pi, pi. Gui sommegi. Te hintu se bojor te tenga pelede sagor. Girisso. Ortat guibo hoide hoide idikke tor gorot tenga somebakke. Ar hintu jana nei. Hodokkani se poju idea loi buji jatte ai, hi obo hi no obo siyan. Jemon Buddho hoyedo, jokke temporary gorano salan ure nejeye, ekka sideyo gorongor mui. Utte utte guri age goda emba horgos sal, uri nejana luo fitting. Bishal boyar jat dakka ai, utte boyar. Goran du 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 dum degoi pele pijedi. Ei sal. Te babode babode lajjer ba mui mule lajangotte. Te goran tuli tara age, tara nilo ure. Te bari je age. Iye je hotta obo. Te hoba ekka iyeni pojjegi walot. Ka ka sokkun joleye me indi sar. Ka ka gore. Bujongotte ma hai jodo ekka dol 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 songbat anye. Te indi uri jiyegoi. Te hakkon pore hobor ekkan elo mobile-e. Hoide bhante hoide iya account hoide check gojjon no goroj, mui hotte na de. Hoide tui pada hor tor account hudu. Tenga dukkon no duon, mui do hoi din olo 10 lakh tenga padeyong se gorer. Te saba jedong, tenga ei ai boi agon de. Hono somossya nei ar, eke haman guri paribo. Te ei sedokke guri tara hobor hoide hodon de ai. Te hobor jekkene hoi don, poju pagi, tara se doibik, tarar oi nari siregun, tarar hi hoide oi doibo probab oi de ai. Doibo shokti loi iya hoide influence on tara. Doibo sotro ekka iya influence on, oi te se somottan don dire hoi. Ei siyanotte tara ejon. Hono somoy dusumbado anon, to sekke hi gora pore, poju bagi icche sommegi, bole ja, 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 tui dabe dile no marile. Dabe dile hotte dusongbad ole, tahole se nejami nora ebong. Se dusongbad nejagoi tui, durot pele degoi, ami nora ebong, ja, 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 tore moitri dilong. Ar jodi balo songbad diyo ami ragelong, tui sugi ogoi ja, jagoi. Tore ami moitri dilong. Bas, serokom montro. Mane somme side goror, se hintu boga mei jen. Side noi, tui totoro montro age. Ei manuj montro banei pare. Siyeni mane je bibranti gor on do, hoi no pare bana side goron. Na, na, montro nijottun age. Ei te early morning montro huo pore nijoro. Nijor surokkatte, attorokka montro huo pore siyen. Ei siyeni nijor ude action gore. Bishal shokti age. Ei je nijor shoktiyan manje hobor no pan. Ami je bhut pret doro, tumi je doro, bhut pret doro. Bole bhut pret honna dorai? Manje bhut pret doronan bogami oi. Bole hitte bogami? Te bhutto do pabi. Ta to ghor hoi, bari hoi, ta ma hoi, ta bap hoi. E? Sagori hoi, bebsa hoi, ta jagar nam hoi, registry hoi. Tar hi agede? Tagol hoi, sari hoi, bunduk hoi. Mui do bekkani age. Ei atte mole hundi bore ebo. Bana bana more duri ekko bude dol lagar. Ei bhuttoi hi tali mali goror. Hotto hi agede? Iti pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Siyan holo bhutto hurur dilo daba. Oi, tor hi agede? Mor do bek age. Buddho nam loi parong, dhormo songho nam loi parong. E? Mui hi hoide mor nana montro agon. Te tor to hissu nei. Manuj jede bhut, manuj jede bhut dhorai, manuj no bujede. E? Oi etto jemon manuj dhorai. E? Hemba sala, hemba manuj dhorai te. Atte gyan nei de ai. Te buji tong bodo birat shokti age, ai dhorana. Aje, oi manuchor buddhi age, hemba salare te bos gore. Iyan do buddhi ham gore de. Iyan thik saini. To jao, dhoni obatte jene je, mane, iye lage de. Manosik power, mental power ai. Mental power, tui buddhi hure ham gorile dhoni oi paribi. Hintu boga ole, dhoni ole gorib oi jandoi. Ei, ma babo sompotte dhoni oye, ma babo sompotte dhoni oye, pagana piye, sek, ekkene ta ma, ta ba nei ar, uge, boga, te gorib oi jiyegoi. Brain lagede. Elon Musk, Elon Musk hi hoi? Hoide, manuj to hoide iya, sharirik porishrom boi ekko dhoni oi no pare. Hoide mental capacity lagede, mental power. Ei je iccha shokti, will power, mental power. Mane hi hoide, can make rich, ene dhoni guri pare. Tar eto power age. Ei manujor monanot do sei shoktiyan tha porede. Dhoni hote hodin lage? How many day it take to be rich? Hodin lage de dhoni hode? Ei, mane it take no long time, diri no lagibo. You can be rich if you follow, mane right way. Jodi tui sothik pot follow goroj, ar no problem. Ei sekke dhoni oi paribe. E tumi bana bana side goror, buddhi nei. Hudu obo sen guri. Pot kuje bar gor. E, kele bale ham gor. Ei, ei te bogami no guribe. Bhul bedema no oba. E, boga no oba. Doridro no oba. Pabi no oba. Bujoj? Krodi no oba. Irse porayon no oba. Poro balet welcome janeba. Jar nam Mudita. Pore dhoni oye, gome age, iyan iban balot balet peye. Te siyot mane well done diba. E? Aro welcome, well done dile, siyan do punyo. Punyo por, hobor hene hene pelo, mui do no pelung. Monot hosto por, siyan noi. Bujoj? Jaro balet kami oba, balet oba. Balet icche guri diba, balet kumi jebo tomar. Ei te pore Mongolo Magare hoide, amar hoide iya, mudita hoide mudita. Obor sombot ja sobhaggo dorsone, chitter anondo bhab mudita bagane. Mane obor sombot jos dale anondo prokash gorede. Bujoj? Gom oye hoide ai. Hintu manje do no hon gom oye. Onege aro bejar pande ai. Ei, mudita. Ei jette porer sombot teri obinonde mudita. Sohite no pare irsa poro sartokota. Ei jette irsa pora no ona. Mane hi hoide mudita ona. Ei jette mudita jinissan bego thele ekke dhon bare, ayu bare, bujo, suk bare. Ei mone ragiba. To ja hok, judi gorot judi negative kono shokti ham gorede oi, sekke hodokkani songkipto iye olode, upodes olode, judi tulle gor oi, gorano tulede judi tumi 11 bo kori gari do, 11 bo kori, holdek guri, ranga habor loi budi guri, dogin side guri, goro bidire gari dibe 1 foot bidire. Te tale tomar goran hono bastu docche no paribo ar. Tar pore othoba goran tul tullo, bole edikke ekke sar de, omuk somuk iya lage. Sekke puk side-e goro bidire satto holdek guri hala habor loi bani 1 foot nije gari dibe. Te siyan thik guri dibo. Tar pore gorot judi bastu doje bejal gore, oporajita phul loi di isan hono lagei dibe. Isan hono dige de tobot othoba madit lageba. Isan hon. Tar pore notuba bathroom-ot gollon dani, iya, nun dani ekko toba. Nun dani 15 dine ekbar bodoli dibe nunan. Se nunane otte rokka guri pare, bastu dojot ai rokka guri pare. Maje ekbar tolagan nun pani loi pujiba. Nun pani loi pujileo oi negative bastu dojchan thei no pare. Tar pore durbakko no hoba. Negative mane thei no paribo de ai. Durbakko hole negative thai. Nitto holojje benne benne huoda huoda hor. Aro bej gum jor. Early morning udibe. Early morning hokke udibe, amare 4ta udo puribo. 4ta gumottun udiye dai, idu jop top guribe. Mane 2-1 minute bhabona guribe. Tar pore oi rokka montro hoba. "I am very lucky, I am very lucky," 21 bar hoba. Oto Buddho Dhormo Songho bottun uttot, Buddho Dhormo Songho gurinei songkipto pranam janinei, "I am very lucky, I am very lucky, I am very lucky, I am very lucky, I am very lucky," pach pach guri tin bar hoba. Tin tin guri di bar, 21 bar. Tin baja 15, undi 100. Tin tin di bare 100, 21 bar. Nijore te unlucky no hoba. Mu pora hobal de, obosta harap re. Manje jan no hon je. Siyan no hoba. Se bogami oi, bujoj? Hoade mui lucky. Mor lucky bohut jukti age. Mui do poju pagi noi, bohut pranit manuj. Siyan lucky odo. E? Mui lucky. Mui sorgo mukko jei parong. Etta hoile hi? Na, na, mui dhoni oi parong. Hono guarantee nei, dhoni no obe siyan. Bujoj? Bele hi hoide, dhoni tui no obe. Kothai guarantee? Dhoni oi parong mui. Guarantee age. Je hono muhutte dhoni mani oi pare. Osode sot oi pare. Mui hi? Pabottun mui nijore bajei parong. Dol ham guri parong. Hi lucky no odo. Unlucky noi. I am very lucky, 21 bar chorcha guribe. Tar pore iye hoide lucky hodan soron guribe. Tar pore aro iye hoide affirmation guribe. Affirmation ki? আমার জন্য সব কিছু ঠিকঠাক চলছে। Motte mane hi hoide? Dhoro, duri, ekkan do mane universe shokti age do. এই, আমার জন্য সব কিছু ভালোভাবে কাজ করছে, 1 nombor. Mane motte bekkani dol ham guri der. Ek, tar pore aro olode hi, সব কিছুই আমার পক্ষে হচ্ছে, সব কিছুই আমার পক্ষে হচ্ছে, bekkani mo pokke or. Mo pokke mane mo side-e bekkani or. Te 3 nombor olode, জীবনে আমার যা কিছু চাই, তা সবই আমার কাছে আছে। Jibonot mui ja sang bekkani modu ejer. Arekkon olode hi, আমার জন্য সব কিছুই ঠিকঠাক চলছে। Bekkani mor thik soler. Arekkon olode hi, মহাবিশ্বের কাছ থেকে যা কিছুই আমি চাই, তা সবই আমি পেয়ে চলেছি। Mohabissottun mui ja sangor bekkani pangor. Tor hudu durbolota? Monore sokti raga puribo. Shoktisali, sahosi, asabadi raga puribo. Prochesta gora puribo. Atmobiswas owa puribo. Te tor bekkani mane oda hono somossa no tebo ar. Manje se shoktiyan no thai, manje bul galon, durbolota pojon goron. Mane sahosan aran, atmobiswas no goron. Te no oi ham. Ei je karone affirmation gorana. Tar pore nijor je agami songkolpo gulo odhisthan gorana. Agami songkolpo gulo odhisthan guri, siyot mane ekka dhyan gurinei guri, nijor morning je somosto duty anar, ei je complete gorana, finish gorana, dhori hodokkani morning je iya thai, odhisthan thai seni, tui sot dhyan o guri paros. Sot dhyan gorana proyojon jodi sombhob oi, mane sombhob, ekkena sombhob. Besi no oleyo, mui 1 minute bhabona gorong, ekka somoy nei. 1 minute kintu hono bepar noi, bhabona gora jai. Te sini poroborti mui hodim bhabona jari gore, early morning 1 minute, 5 minute, 2 minute bhabona jari gore. Te dinno sundor guri jebar lai, ekka somoy nei. Te sedokke guri, benya sahos rageba, shokti rage ham guri jeba, monobol rageba. Te hittey mane iya paribarik manuchun gorot ja theba, mane member ja gorot ago, poji hodojon ago, bekkune maje maje ekbar boidok guribe. Ba 15 dine paro guri. Tale amar har hi hottobbo? Ja hottobboan te palon guribe. Je songsod, mane bobon janye, parliament jedikke ai, rajyoan salebatte boidok goron. Thik sanye goranor ekkan parliament. Nije poribar hini sulibo. Har sagori, hara student, hara bebsa gotton, sini ami ijeb guri garai edikke guri guribo. Mane jate mukko hobor no pai, tane ekko hi gore, tare noyo hoi, ta mukko tare no hoi hi hor. Honna hi gorer o done. Bap bole puobor hoda song nei. Unnoti obo ni ekkana? Hudu unnoti seni? Indi mukko ekkan, nakko ekkan hor, sodor bodor hi? Se unnoti no obo, sanye gurinei. Suk no obo. Dosto moto mane meeting guri tomar bekkani poji ja ago, nadin pudin, ha daitto har, legor daitto tumi edokke guri puriba, ei guide mane suliba, protidin ekko dhormo hoda monot poreba. Bas, edokkani somoy jai, ekko dhormo hoda monot porade hi hotin. Bujoj? Ekko gada monot porede daily, maje 30 gada monot soman. Tui hi ogade de? Hi? Aje ekko gada dhormo hoda hobor po. Ei, te sanye guri odharmik no obo ar. Onek kichu janibe sekken. Ei sidikke gora porede. Sot kichu monot raga pore. Karon montor no thele bodon sunyo oi. Bina montore bodon sunyo, bodonotto muonore hoide ai. Hissu no paroj, pu pai hissu no paroj, tare mon, monotto hali, hissu nei. Mui Buddho bondona parong, idukko sutro parong, iyan parong, te hi? Mon buri, buri age, hole hoi no purai. Te sedokke ai. Ei je protiti manjor sini lagede. Ei se shokti no thele, ei durbol. Ei je sabdan. Tahole gorot huo hoda hobatta no hoba, alsi no hoba ekkan aro. Alsi bohut pap, okritoggo, osonmanito, harore no guribe, bhodro hoda hoba, guro buro, man sonman rage solibe. Ojoba no hoba, bohut pap. Ojoba hole pap oi siyan. Se olokki song ebode ai. Ojoba hoyot, olokki ai, pakkot. Ete ebo. Ai te dagotte morei. To ham hi? Hojje baje dana, osugi, ona, monostap guri thana, ghor mil, ai income nei, siyan mohamani ai. O daru ode bejal. Ojoba iya, jon huyot modi ejiye udi ai. Ar dol hoda hole, ba, te Dharmapada gada ekko hor, manupubbangama dhamma, manusatta manumaya, manasa je pasannena bhasati va karoti va, manasa je padukkena bhasati va karoti va, se jon gada ba pobitro. Tahole positive shoktiyan olode mui ejongor. Dol, developmental. Ei dokke guri theba. Te jok, ar lamba suguri noi, toma bekkuno suk santi mongol kamona guri, mo hodan thum guri dilung.